Алик, нас Даур, виртуозхеит ркаламбур. Жәларбжьаратәи алаф амш аҽны Аԥсуа драматә театр аччаԥшь ҩныҩуан. Араҟа лаф шакә хьӡыс изауз апоетцәа, апарадистцәа рыхәылԥаз мҩаԥысит. Аиԥылара аиҿкааҩ апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа алитературатә хәылԥазқәа рпроект ацәырҵра аҭоурых дазааҭгылеит. Ари апроект еиҿкаауп Аԥсуа драматә театр Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҿы. Нодар Ҷанба, ԥахьатәи анапхгаҩы, ибзоурала исыдигалеит апроект алитературатә программақәа рыхәылԥазқәа еиҿкаара. Алитературатә шедеврқәа ҳаман, иара убас алаф ашҭа зыхьӡыз, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рпародиақәеи репиграммақәеи иахьрыԥхьоз ахәылԥазқәа еиҿаҳкаауан. Ҳаԥсуа театр аус шауа агәра дҳаргарц, ҳахәылԥазқәа ирыцаҳҵарц ҳаӡбеит. Ари ахәылԥаз, уахатәи апроект иахьӡуп Лафшакә, избанзар, аччареи ахәмарреи рымш мшаԥымзакы, ҳгәы иҭаҳкит Аԥсуа драматә театр аҿы аҳра ауазарц ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи репиграммақәа. Убри аҟынтә уахатәи ҳлафеиҿахысра ишырҳәо еиԥш аԥсуа шәҟәыҩҩцәа иалахәуп еицырдыруа алаф фырхацәа. Ҳамчала еиҿаҳкааз ахәылԥазоуп, сгәы иаанагоит, уаха ҳахәаԥшцәа гәахәа дуӡӡароуп ҳәа. Насгьы абри атрадициа бзиа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирымаз, алаф бзиа, гьамала аибаҳәашьа, гәынхара аҵамкәа абри атрадициа иацҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит егьырҭ ҳахәылԥазқәа раан. Аԥсуаа иҷыдоу, иҳараку, уаҩ дмыргәаакәа уи игу, ибзоу еилзыркаауа алаф аҳәашьа иақәшәон. Даҽакы иаламҩашьо иҟоуп иахьа уажәраанӡа еиқәырханы еиҭарҳәо аԥсуа шәҟәыҩҩцәа еибырҳәоз алаф. Иазгәаҭатәуп апародиақәеи аепиграммақәеи реизга хаз шәҟәны ишыҭрыжьхьоу. Аԥхьаҟагьы иӡыргам аҩымҭақәа ркьыԥхьра азԥхьагәаҭоуп. Алахҿыхратә хәылԥазқәа ракәзар, уажәшьҭа итрадициа бзианы ирыцырҵоит ажәаҵара иазҟазоу ҳашәҟәыҩҩцәа. Алашара агонорар хырҵәо-хырҵәо апап илабеиԥш икьагәаӡа иаанхеит. Иазхом алашара аԥара, ишәызҭҳажьуеит алашьцара. Иҳабаргәузеи ҳамамхар, хәыҷык иацлар ҳгонорар иҳаркьаҿуеит абарбар. Апародиақәеи аепиграммақәеи ҳаԥсуа литератураҿ атрадициа змоу жанруп. Сара хыла, сҩызцәеи сареи ҵыԥх ашәҟәҭыжьырҭа, аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭаҿы иҭҳажьит апародиақәеи аепиграммақәеи еидызкыло, уи Баграт Шьынқәба иаахыс иахьатәи аҿар рҟынӡа зегьы рпародиақәа ануп. Ари ҳамҭа бзиоуп ҳаԥхьаҩ изы, аха ҳара убрагь ҳаанымгылеит, ирлас-ырласны еиҿаҳкаауеит арҭ реиԥш иҟоу ахәылԥазқәа. Ҳара иаҳараӡак зыӡбахә ҳҳәо, бзиа иаабо, пату зқәаҳҵо ҳашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа рҟынтә иааҳгоит, рҟазшьа аҟынтә иааҳгоит, еицырдыруа аполитикцәа дуқәа, убырҭгьы ҳарцразуеит, аха гәык-ԥсыкала, ашҳам аламҵакәа, бзиа ибаны, пату ақәҵаны рус. Еизеит уаха абаҩхатәра змоу ҳпоетцәа. Абаҩхатәра змоу есымшагьы аҳәатәгьы рдыруеит, аҳәашьагьы иақәшәоит. Иахьаҟара апародиеи аепиграммеи ззукыша аполитикцәа инадыркны ашәҟәыҩҩцәа рҟынӡа маҷҩуп, избанзар, иарбан шьаҿазаалакгьы иуԥшаауеит. Шәа ишәгәаламшәо, зны Чехов ишиҳәаз еиԥш, Аԥсны иарбан ҭыԥзаалакгьы уахьнеилак асиужетқәа оуеит ҳәа, ара асиужетқәа рацәоуп, аус злоу ахархәашьоуп. Сынтәатәи ахәылԥаз еиднакылеит изныкымкәа аргама алафҳәараҟны зхы ԥызшәахьоу ашәҟәыҩҩцәа реиԥш збаҩхатәра еизҳауа апоетцәа қәыԥшцәагьы. Урҭ реиҳабацәа ирыҵамхо апародиа ццышәқәа ӡырыргеит. Апародиа аҟаҵароума, алафҳәароума, уи иазҟазацәоу ҳамоуп, хар амамкәан уҳәар ауеит. Сара сзыҳәан даараӡа ҵак ду амоуп иахьа абри иахьатәи ахәылԥаз аҽалархәра. Аиҿкааҩцәа даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Гәында Валентин-иԥҳа акы анеиҿылкаауа есымша ааԥхьара ҳалҭоит, ҳарҭ аҿар ҳхаҭала, уи ауп исҳәарц исҭаху. Ҳаргьы ҳҽазыҟаҵаны ҳааит, ҳахәаԥшцәа ҳаргәырӷьап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҩбаҟа-хԥаҟа апародиа сымоуп, убри иахьа иқәсыргыларц сҭахуп. Абра иҟоуп иҿыцу акык-ҩбак, убырҭ апародиақәагьы абра иахьа ҳауаажәлар иаҳҭааз, ҳасасцәа идсырбарц сҭахуп. Иахьа нас ныҳәоуп, жәларбжьаратәи аччара амшоуп, ақьачақьцәа рымш ҳәа убас уҳәозар, зегьы ирыдысныҳәалоит. Шәааи, ҳахәмарып, ҳаччап, алаф ҳҳәап. Алықьса Нестор-иԥа Џьануа Иара убри адагьы убриаҟара аамсҭашәара дуӡӡа злаз уаҩын, лассы-лассы иқәгыларақәа рҿы зегьы дрылабжьон. Шәара шәхәыҷқәа ҳара иҳхәыҷқәоуп, ҳара ҳхәыҷқәа шәара ишәхәыҷқәоуп, шәара шәаҳәсақәа ҳара иҳаҳәсақәоуп, ҳара ҳаҳәса шәара ишәаҳәшьцәоуп. Цоҭа Хьыҷ-иԥа еилкаатәуп, еилкаатәуп. Зны акабинет министр иадылҵеит, иадылҵеит. Нас акультура министр иахь иилгеит. Еилкааӡам, к сожалению, макьана еилкааӡам. Аха академиа иадзалоуп, академиа иадзалоуп, да. Сԥаҵақәа сԥырхагоуп, шәаанкыл. Иуҳәо саҳауеит, аха арахь ирылалогьы сыстудент уакәын, арахь исҳәарц исҭаху, уара убра Гәынба-ҷкәынак дазыркт ҳәа соуп акультура министр аҟны, уигьы дшәааигәа ҭел дысзысны ҳәа дынкылан дцеит. Ашәҟәыҩҩцәа, алафҳәаҩцәа ишьҭырхуаз атемақәа акыр еиуеиԥшымызт, адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа инадыркны, аполитикеи акультуратә ԥсҭазаареи амаинингқәеи рҟынӡа. Ахәаԥшцәа ргәы шьҭырхит Аԥсны еицырдыруа ауаа ирызку апародиақәеи алахәылаҩцәа рыбжьара имҩаԥысуаз алаф еиҿахысреи. Анатоли абас иҩит аепиграммақәа. Сара салаган аепиграммаз, аепиграммаз. Жанр ҿыцуп. Ҿыцуп ажанр, аиеи. Иаҳҳәон, шәҟазшьа бааԥсқәа шәыԥсах ҳәа, ишҽеимыз аашьҭа агәра жәгеит, агәӡра иаҟәыҵит аҵәахсах ҳәа, акоронавирус ҳаилнаргеит. Ус акәу џьишьоит, ҳаилнаргаз џьишьоит. Аибагәӡра ҳаҟәыҵит аҵәахсах ҳәа, ҳаилнагеит авирус зыжәла нҵәаз, аҭыԥҳа бабқьышәқәа наҟ бырнах ҳәа, онлайн ҳаибагәыӡлап сымҳәаз. Аԥсуа драматә театр аҟны имҩаԥгаз ахәылԥаз иаҭааз рнапеинҟьабжь уажәы-уажәы иаршаҳаҭуан аԥсуа хәаԥшҩы гьама ҳаракыла еиҿартәу алаф гәахәарыла ишидикыло. Аиумор хәылԥаз иазку инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш асабша, Абаза ТВ аканал аҟны. Асҭанда Оҭарԥҳа, Рамо Камкиа, Амш ахҭыс.